Mae'n debyg fod pwy ydw i yn gwestiwn rydych wedi gofyn i chi hun rhyw bryd neu gilydd, ac mae fel arfer yn ganolog i'r addunedau blwyddyn newydd sy'n cael cymaint o'n sylw yr adeg hon o'r flwyddyn. Ac wrth feddwl am beth rydyn ni'n hoffi, a ddim yn ei hoffi, beth sy'n bwysig i ni, a ddim, mae beth rydyn ni'n ei wneud yn dda, a beth hoffen ni ddysgu, yn cael ei effeithio gan beth hoffen ni fod a beth ddisgwylir gennym ni. Ni ellir gwahanu ein syniad am ein hunain oddi wrth ein cymdeithas a'n perthnasoedd yn y gymuned. Ydych chi wedi teimlo fod eich diddordebau wedi cyfoethogi eich bywyd, wedi dod â rhywfaint o lawenydd i chi a'ch gwneud yn hapusach? Ydych chi'n teimlo eich bod yn berson mwy diddorol neu fwy cyflawn? Mae cymaint o ffyrdd y mae pobl Sir Gar yn mynd ati i ddatblygu eu diddordebau ac yn aml heb sylweddoli maen nhw'n dysgu sgiliau, gwybodaeth a phrofiad newydd yn y meysydd hyn. Mae'r pethau rydyn ni'n ei mwynhau yn gallu helpu lleihau straen ac maen nhw'n gallu gwella ein hiechyd meddwl. Maen nhw'n weithgareddau hunanofal perffaith. Gallai'n diddordebau gynnig heriau diddorol i ni, sydd wrth i ni ei goresgyn yn adeiladu yn hyder a'n hunan barch. Gall y diddordebau personol ein gwneud yn fwy dyniadol i gyflogwyr os ydych chi'n chwilio am waith. Maen nhw hefyd yn ein helpu i ganolbwynto'n well. Maen nhw'n gallu bod yn hwyl, ein cysylltu â phobl eraill a chynnal teimlad o ddedwyddwch. Tybed ydych chi wedi rhannu eich diddordebau gyda ffrind neu gymydog erioed? Ydych chi'n cael eich teulu i fynd dros y sul? Rydych chi'n berson rhyfeddol ac yn berson sy'n debygol o fod yn defnyddio eich sgiliau a galluoedd i roi help llaw yn eich cymuned. Ydych chi'n ei cefnogi gyda digwyddiadau gan eich bod yn dda yn cynllunio a threfnu, neu efallai bod eich tîm pêl-rwyd lleol yn elwa o'ch profiad a'ch gwasanaeth tacsi? Ydych chi'n codi arian i'ch ward plant lleol? Neu ydych chi'n chwarae'r organ yn y capel ar y sul? Ydych chi wedi helpu sefydlu clwb coffi i bobl sy'n awyddus i gwrdd a phobl fel mwy hunain? Mae Sir Gar yn gyfoethach oherwydd y rhyfeddodau mae ei phobl yn ei cynnig. Felly, ein cwestiwn olaf yw, ydych chi gyda ni? Oherwydd rydyn ni gyda chi, os ydych eisiau ni. Rydym gyda chi os ydych am archwilio elfennau gwahanol gwirfoddoli. Rydym gyda chi os hoffech rannu'r llawenydd rydych chi'n deimlo wrth chwarae a hyfforddi pêl-droed. Rydym gyda chi os hoffech rannu eich crefftio ar-lein gydag eraill, neu ddal dwylo rhywun sy'n profi heriau, neu gynnig goleuni yn y tywyllwch i rywun yn gymws fel chi. Rydyn ni gyda chi os ydych yn chwilio am ryw bwrpas, cysylltiadau, sgiliau newydd, neu ddim ond yn chwilio am fwy o lawenydd a hapusrwydd yn eich bywyd. Mae Rydym gyda chi yn ymgyrch wirfoddoli gan Gymdeithas Gwasanaethau Gwirfoddol Sir Gar mewn partneriaeth gyda'ch cysylltu Sir Gar. Rydym gyda chi i'ch helpu i ddod o hyd i a phrofi llawenydd gwirfoddoli, ac mae digon ohono ar gael.